Odmowa może być a budzie krótka. Gdyż ten efekt ten budzie, jakiś jest odmysleny, po nie w porządku, ale nad tym ja troszkę dwiluję. Ja nie mogę sobie przedstawić, ja nie wiem czego dla, że ci, którzy tam byli, kiedy oni w Łużycy upadają, ja nie wiem. Ja może jednoś o tu uczyć. Że oni się potem zase angażują w tej mierze za dalej podacie a rozszerzenie albo spichowanie. Mam ja swój strach. Dokelż ja znaję a wiem, jak to jest, gdyż nie się tak wiesty w rzeczy a we wszystkim, po te automatyczce, że z tymi drugimi, gdyż tu zapocznie nimsce ryczeć, nimsce dalej czynić. A to są moje obmyślenia. Ja wiem, jak je to przy mnie było. Powiem tak, ja wszak nietko też potem, że sam szedł na wumięk, stajnie jeszcze wuwuczuję. A wiem, kilko moi korzyścia z rycznej szule sobą wezmą. Ja mam po jara dobrych podla, to ja wiem. Ale znacie, w Sabach ten doktor Hartmut Leibner, kiedy ja nie wiem, jak długo tam kemnik chodził, a gdyż poslední kuć nie mówił, ja nie wiem czego, albo ta Katrin Urbanscyna, a wszelkie drugie, też Uta Henschelowa, ta wiernica rycznej szule, to wszak są. Ale ja znaję też cały rad drugich, gdzieś to nie bieży tak, jak byśmy sobie to przyjęli. Powiem tak, no. A dla toho ja sam był junu na jednym dniu w Desznie dla Oskara, ja prawie wstanie, dla Maksymiliana Hasackiego. Ja wstanie przyjdę na Oskara, z nim sam so derę znał, no. Tylko miestno w naszych instytutach my docela nie mamy, że możemy wszystkich tam zamiestnić. Nie mamy. To jest ten pierwszy problemcik. No, a jak potem dalej? Ja miałem ta Romika się prawie, kiedyś netko tam jest rycznica z Prewianysa za Kosakowiec. Dalej, ta je była tam, jedna, gdzieś ja wiem. Od drugich ja sam wszelkich zetkał, ja bieżał, ach, sprechen Sie lieber Deutsch mit mir.